Ale Amang pardoal pargonsi raja ni parsarune, parlompan na tabo parindahan na suksuk, pande na hot di ulaulaonna, na hot di tona hamu na so marlaok bota, na hundul di tatuan hot di bonggar ni ruma, pasahatsahat dungdang hombar tu tona ni Debata, asa manat unang tarrobung nanget unang tarlinsir, di ruhut ni panggualon unang adong na mimir, ala ulaon hadebataon do amang ulaonmuna ulaon marhasontian. Pasahat hamu ma alualunami tu Ompunta Mulajadi na bolon, na jumadihon nasa na adong, nang tu Ompunta Pardolok na ginjang nang humaliangna, sipitu hali tuat sipitu hali tangkok, na tuat tu banua toru nangkok tu dolok na ginjang, horbo pelepeleanna. Asa tiur songon mata ni ari rintar songon bonang di gala, jongjong hami dison ias soada mara. Baen damang ma amang gondang laelae ni Pusuk Buhit. Na uli rajanami, na uli.